ko je Srbin i srpskoga roda i od srpske krvi i kolena, a ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rujno vino, ni pšenica bela, ne imao poljskog beričeta, ni u domu od srca poroda, rđom kapo dok mu je kolena.
Diyelim kadar. Zagiewek
Thank you.